Nyob rau sij hawm thaum sawv ntxov hnub tim 17 lub 8 hli ntuj xyoo 2018 no, kuj muaj ntuj los nag loj kawg nkaus, ua rau muaj av pob los tsuam zej tsoom li tsev nyob rau zos Yuaj Mus. Muaj cov yim neeg tau txais kev phom sij zaum no yim neeg. Muaj rau yim neeg yog puas tsuaj 100 feem pua. Raws li kam piav qhia ntawm zej tsoom, kev puas tsuaj zaum no feem ntau kuj yog khaub ncaws hnav, mov noj, khoom siv hauv tsev, nyuj twm, qaib npua, tsheb cav, tsheb thaim, tshuab zos txhuv, chaw muag khoom. Tiam sis kuj tseem suav sau kev puas tsuaj tsis tau. Nyob rau zwj ceeb no, qhab naj kas mab kas pov fwm thiab tiv thaiv phais phij npav qeb moos kuj tau pais cob khoom noj khoom haus pab rau cov zej tsoom uas tau txais kev phom sij zaum no. Hnub tim 18 lub 8 hli ntuj xyoo 2018, yawg Kham Phees Xais Nyob Phoom, qhab naj nyob txum pham moos, lwm thawj tswv coj moos Moos Moj, nrog rau qhab naj los kuj tau nqis mus saib cov tau txais kev phom sij los ntawm huab cua zaum no, nrog rau coj khoom pab mus pab rau cov yim neeg tseem ceeb yog khoom siv hauv tsev, khoom noj khoom hnav, xam rau nyiaj 4 lab ntawv kib coj mus pab rau yim neeg.